los pasos en el bosque de Chapultepec. Dicen que cuando el bosque de Chapultepec queda en silencio, hay un sendero donde siempre escucharás pasos detrás de ti. No importa si corres, te detienes o volteas, nunca habrá nadie. Pero cada vez que los pasos se acercan, el aire se vuelve más frío y las luces parecen apagarse por un instante. Quienes han seguido caminando cuentan que, al salir del bosque, descubrieron unas huellas de tierra que no eran de ellos. Eran huellas que los habían seguido todo el camino. Y dicen que si una noche escuchas esos pasos, no respondas cuando alguien pronuncie tu nombre. Tal vez no sea una persona quien te está llamando,